are going to have a fashion show right here at Loveland Classical Schools Academy. Watch for your teachers. And remember, you have to answer the question, quis gerit optime? Who wears it best? Oh, ecce! Est Mrs. Miller. Et Mrs. Miller gerit calceos atros, et bracas, et indusium atrum, et ocularia, et ocularia sunt bruna, et gerit velamen caeruleum. Placete omnes! Oh, ecce! Est Mrs. Rupert! Et Mrs. Rupert gerit calceos virides et tibialia, et gerit bracas, et bracae sunt caeruleae, et gerit indusium. Oh, et sunt multi colores in indusio, caeruleo, rubro. Oh, multi colores sunt et viride. Optimum indusium est. Et Mrs. Rupert gerit velamen atrum. Placete omnes, gratias! Oh, ecce! Est Mrs. Caters! Et Mrs. Caters gerit calceos altos, et stola, et stola est viridis, et atra, et rubra, pulcherrima est, et gerit velamen rubrum. Bene, gratias. Ecce! Magister Feldman est! Et Magister Feldman gerit calceos atros, et tibialia, et tibialia sunt caerulei, et Magister Feldman gerit bracas atras, et indusium purpureum, et focala, et petassum magnum, et gerit velamen atrum. Bene, placete omnes! Gratias! Oh, ecce! Est Magistra Cabotejos, et magistra gerit calceos aureos, optimi sunt. Et magistra gerit gunnam, et gunna est bruna, et in gunna sunt flores. Et gerit indusium, indusium plus minusve rubrum, et gerit ocularia, ocularia bruna sunt, et gerit velamen. Gratias! Oh, ecce! Sunt duo magistri! Ecce est Magister Willis! Oh, et Magister Willis gerit ocularia candida et caerulea. Oh, sed Mrs. Harris non gerit ocularia. Ah, sed Mrs. Harris gerit indusium viride. Sed purpureus delectat Magistram Harris, et Magister Willis gerit purpureum. Ah, sed gerit bracas atras, et gerit bracas brunas. Gerit calceos brunos, et gerit calceos atros. Gratias, placete omnes! Ecce, est Mister Weeks! Et Mister Weeks gerit calceos atros, et tibialia atra, et gerit bracas atras, et gerit indusium caeruleum, et gerit velamen atrum. Gratias, placete! Ecce! Est Magister Hib! Et Magister Hib gerit calceos brunos, et tibialia caerulea, et bracas atras, et indusium caeruleum, et caput Squatinae, et Squatina gerit ocularia. Plaudite omnes! Gratias, Squatina. Oh, ecce, Magistra Felker gerit calceos rubros, et indusium candidum et atrum, et bracas atras, et velamen atrum, et petasus rubrum. Oh, et monile. Optime, bene. All right, that's our fashion show for today, and now it's your turn. Who wore it best? Let us know. Valete!